Wak masak loli. Nariko wak masak gulai jariang jo ikan teri. Siko sedang musim mana jariang kan. Iko hari itu bali 20 buah 13.000. Aku nyola siap awak wak bui. Untuk bumbu-bumbunya bawang merah, bawang putih aku bagi lado rawit sakete, lado giliang, supade, langkue, kunyi dan bumbu kambiang. Dan tak lupa daun-daunan ya. Daun salam, daun limau, daun kunyi dan sarai. Kuak masukan jariangnya. Ko jariangnya agak tua. Jadi wak masukan duluan ndak alakan biarnya ampuak. Konyo yang lamang golopoh. Wak tadi lupa lo manoko si jariang ko sakete kan bakuluan tadi betokok lo dulu. Ko ta serobok lo cumi di dalam ikan teri ko lah sandang lo anak gadis tuh kan. Hanya kan masukan ikan teri ceknya biasalah kan. Aku jangan lupa bagi garam jo kaldu. Nah konyo yang lah jadi.